Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sayğılı cemaat, aziz musulmanlar. Allahnıñ rahmeti, bereketi epimizin, epiñizin üzerine olsun inşallah. Bizler gitgide Ramazannıñ soñuna yaqlaşamız. Allahu Teala er vaqıt olğanı dayın bizim yardımcımızdır şu Ramazanda. Baqam, bu eki-üç yıldan berli, bu üçünci yıl, eger yañılmasam, Körgenim qadar, mına, yaz sıcaq künlerge Ramazan kelgende, Ramazan başladımı, emen salqın tüşe. Mına bu yıl da böyle oldı. Kerçekten bu bir mücizedir yani. Keçken yıllar da böyle sıcaq kite edi, Ramazan başladı, emen salqınlıq tüşken edi. Kerçekten Allahu Teala bizim qaydımıznı çeke. Şükürler olsun. Böyle raat-raat orazamıznı tutmaq içün şarait bizlerge yarata. İşte, soñ on künge kirdik. Peyğamber Efendimizniñ hadisi şerifine köre, bilemiz ki, soñ on kün ceennem ateşinden qurtulıştır. Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, buyura ki, Ramazannıñ birinci on künü, dey, merhamet, rahmet, merametlilik, yani, ekinci on künü, günahlarnıñ bağışlanması, mağfiret, soñ on künü de cehennem ateşinden qurtuluş vaqtıdır, dey. Yani, qurtulmaq içün bir fırsat. Dua yapsañ, duañ qabul ola. İbadet yapsañ, bilmem, yüzlerce ziyade savap berile. Sadaqa berseñ, o da, işte, qat-qat ziyade bütün güzel işler içün savap berile. Bu kerçekten bir qurtuluş vesilesidir, qurtuluş sebebidir. Ve bu on künniñ içinde Allahu Taalânıñ bizlerge daa bir bahşışı bar. Tıpqı böyle nasıl bir güzel sevgen insanlarımızğa biz sürpriz yapamız, Allahu Taalânıñ da bizlerge böyle bir sürprizi bar. O da Qadir gecesi, elbette ki. Bir bahşışı bar. Çünki Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir kere Sahabe efendilerimiznen oturıp laf etkende, olarğa bir eudiy qavminde, işte, çoq ibadet etken bir insanlar aqqında ayta. O vaqıt insanlar çoq yaşar edi, ömürleri uzun edi, işte. Ve, işte, bilmem, böyle-böyle insanlar bar edi, olar bütün ömürni, işte, bir manastırge, Allahu Tealâğa ibadet etmek içün keçirgenler ve ilâhre. Sahabe efendilerimiz de bir parça, yani begendi bunı ve ne güzel, dep ayttı, imrendi, dep aytamız, yani bu biz de keşke öyle olsaydı, biz de öyle yapıp olsaydıq, dep. Ve daa soñra bu bazı rivayetlerge köre, işte, Qadir suresi degen sure engeni bizlerge alimlerimiz aytıp bere, bu versiyalardan bir danesi. İşte, Qadir suresine bir baqayıq manasına. Esasında Qadir gecesi niñ, işte, qıymeti bu surede, Quran-ı Kerimniñ bu suresinde añlatıla. İşte, o da musulmanlarğa belkim başqa, daa çoq, daa ziyade yaşağan, özüni ibadetke bergen böyle ve ömür boyu ibadet etken insanlarnıñ artından yetmek içün ve onlar qazanacağı qadar, bir ömür boyu yapılacaq qadar ibadetni bir gecede qazanma imkânı bizlerge bahşış ete. Bir baqayıq, Qadir suresinde Allahu Teala bizlerge ne buyura. Bismillâhir-Rahmanir-Rahim. Rahman ve Rahim olğan Allahu Tealânıñ adınen. İnna enzelnahu fi leyletil qadr. Biz, dey Allahu Teala, enzelnahu fi leyletil qadr. Biz bu Quran-ı Kerimni Qadir gecesinde endirdik. Ve ma edrake ma leyletul qadr. Sen Qadir gecesi ne olğanını bilmeysiñ, bilip olamazsıñ. Yani, men saña bildirmegençik sen qaydan bileceñ? degen manada. Allahu Teala Peyğamber Efendimizge ayta ve bizlerge elbette. Leyletül qadri hayrun min elfi şehr. Qadir gecesi, o öyle bir gecedir ki, Hayrun, hayırlıdır, min elfi şehr, biñ aydan daa hayırlıdır. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ, o gecede melekler ener, kelir yer yüzüne. Ve'r-ruh, ve ruh kelir. Ruh, Cebrail aleyhisselâmdır. Tefsir alimlerimiz öyle añlata. Cebrail aleyhisselâmnıñ adlarından bir danesi de Ruhtur. Bi-izni Rabbihim min kulli emrin selâm. Allahu Taalânıñ emrinen, razılığınen yer yüzüne kelirler. Min kulli emrin selâm, yani güzel, hayırlı işler yapmaq içün, selâmetlik içün, tınçlıq ketirirler yer yüzüne. Hiye hatta matla'il fecr ve yer yüzünde tañ atqancıq qalırlar yani. Demek ki, güzellik, bereketlik, tınçlıq, selâmetlik içün insanlarnıñ yapqan dualarını diñlemek, olarğa amin demek içün melekler Cebrail aleyhisselâmnıñ başlığında yer yüzüne ener ve saba tañ atqancıq yer yüzünde qalırlar. Dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Qadır demek, kelime manası qıymetli demektir. Meselâ, bizler de qırımtatar tilinde qullanamız, qadrini bilmek, qadrine yetmek dep aytamız. Eski tatarcada da, meselâ, qadru qıymetini bilmek dep aytıla. İşte, qadrine yetmek demek, bir insannıñ qıymetini, degerini, yani tsennost, onı bilmek. Qadrine yetmedi dep aytalar da. Yani, lâyıq areket etmedi, onıñ yahşılığını bilmedi degen manada. Ondan da ğayrı, qadir sözü büyük, şerefli, azametli manasında. Ondan da ğayrı, qadir sözü, meselâ, taqdir ve qader sözünen bir tamırdan kele, bir tamırdan kele. Oña da qısmet olsa, men Vaqıt musaade etkeni qadar bir toqunıp alacam, anda da pek ikmetli şeyler bar, dep tüşünem. Demek ki, Leyletül Qadr bu qıymetli ve büyük bir gece manasına kele. Ve Allahu Teala Quran-ı Kerimni bu gecede endirgenini ayta. Elbette ki, bu geceniñ, işte, büyüklügi ve qıymeti anda qıyametke qadar insanlarğa cennet yolunı körsetken Quran-ı Kerimniñ kelmesidir, başqa bir şey değil. Ve zaten bu gecede peyğamberlik de başlandı. Çünki bu Qadir gecesinde Quran-ı Kerim Peyğamber Efendimizge keldi, 610 senesinde. Ve Peyğamberimizniñ peyğamberligi de Quran-ı Kerimniñ kelmesinen başladı. Yani bir peyğamber nasıl peyğamber olur? Allahu Teala oña vahiy, yani otkroveniye ciberse peyğamber olur. Başqa türlü peyğamber olmaz. Demek ki, Allahu Teala bir insannen doğrudan-doğru laf etmege başladımı, özüniñ emirlerini, isteklerini oña bildirmege başladımı, o insan peyğamber demektir. Allahu Taalânıñ bir insannen laf etmesi doğrudan-doğru vahiy vastasınen, vahiy, otkroveniye vastasınen olur. Onı da Cebrail aleyhisselâm ketirir. İşte, vahiy, yani otkroveniye kelmege başladı Peyğamber Efendimizge, işte bu Qadir gecesinde. Bu otkroveniyeniñ adı da Quran-ı Kerim, elbette ki, bu bizim muqaddes kitabımız, biz onı bilemiz. Demek ki, bu geceniñ büyüklügi andadır. Ve ma edrake ma leyletul qadr, elbette ki, Peyğamber Efendimiz Allahu Teala bildirmeden bu geceniñ Qadir gecesi olğanını bilip olamaz edi. Yani Allahu Teala Quran-ı Kerimde Qadir gecesine Qadir degen adnı bere. Ve onı Peyğamberimizge işte şimdi oquğan surede bildire. Bu sure Mekkede engenini alimlerimiz bizlerge ayta. Endi Leyletül Qadri hayrun min elfi şehr, biñ aydan daa hayırlı degen şey, elbette ki, bu yapılğan işlerniñ qarşılığı noqta-i nazardan hayırlı. Yani, meselâ, Biñ dane aynı biz eger bölsek yıllarğa, bu aman-aman 83 yıl yapa, doğrumı? İşte, onıñ içün ayttım, bu sebebi nuzul, bu sureniñ keliş sebebini de alimlerimiz açıqlay, yani bir ömürde ibadet etkeni qadar bir gecede ibadet etmek, ibadet savabı qazanmaq mümkün, öyle dey. Yani Allahu Taalânıñ bahşışı. dep ayttı musulmanlarğa, işte bu sebepten. Meselâ, tüşüniñiz ki, bir insan 80 yıl ibadet etip ne qadar savap qazanır? Elbette, bu otnositelno episi. İşte, Allahu Teala bizlerge böyle bir fırsat bere, böyle bir imkân bere. Bir gecede bu 80 yıl yapıp qazanacağımız qadar savaplar qazanma imkânı bizge bere. Amma kim ne qadar ondan faydalanır, o endi o insannıñ ğayretine, o insannıñ yüregine köre, samimiyligine, iskrennostine köre berile. Onı endi bizler bilip olamaymız. Amma öyle bir imkân, öyle bir fursat bar. Ve demektir ki, meselâ, alimler deyler ki, işte bir insan 50 yıl, meselâ, ibadet etse, işte bir on beş yaşlarında ibadet etmege başlasa ya da on üç, işte, aqıl baliğ, böyle pişkinlik çağına kelgen soñ, işte 50 demek ki, yıl ibadet ete ve 50 yıl içinde 50 kere Qadir gecesine rast kele demek ki. Deyler ki, 4000 yıl ibadet etken danen savap qazana bilir, dey alimler. Endi özlerine köre İşte, matematik esaplarnen öyle şeyler de yapalar. İşte, kene de meraqlı. Bu ne demek? Yani, Allahu Teala bizlerge, bizlerge cennetke kirmek içün, Onıñ razılığını qazanmaq içün, maneviy olaraq, yani duhovno ösmek içün, inkişaf etmek içün bütün imkânlarnı yarattı, demektir. Yani bu matematiçeskiy rasçötlardan çette tursaq, bu episi Allahu Tealânıñ bizlerge maneviy olaraq ögge kitmemiz içün bir imkânlar ve özüne yaqlaştırmaq içün bizlerge bergen yollarıdır. Meselâ, Peyğamber Efendimizniñ bir başqa hadis-i şerifi bardır bu kontekstte. Ayta ki, dört geceniñ kündüzi ve gecesi kibi faziletlidir. Ve Allahu Teala o künlerde dua etkenniñ es istegini geri çevirmez, mutlaqa qabul eter. Ve olarnı mağfiret eter. Mağfiret eter degeni, bağışlar, afu eter yani. Degeni, günahlarını afu eter elbette. Ve olar bu künlerde bol ihsanlarğa nail olurlar. Yani ihsanlar, yani yahşılıqlar, güzellikler, nail olmaq, saip olmaq, yani eline keçirmek demek. Bunlar, bu dört tane gece, Allahu Tealânıñ dualarını qabul etecegi, va günahlarnı bağışlayacağı geceler dört tane, Qadir gecesi, dey Peyğamber Efendimiz, bir, Arefe gecesi. Bu acılıqqa ketkende Arefe, bu Qurban bayramından bir evvelki gece, bilemiz, bütün acılar Arafatta turup dua ete, o da mubarek gecelerden birisi işte. Bu ekinci. Üçüncisi bu Berat gecesi. Berat gecesi, Şaban ayınıñ on beşinci gece, Quran-ı Kerimde onnen alâqalı ayet-i kerime de bar. Berat gecesi ve Cuma gecesi ve künleri. Cuma gecesi degende biz bilemiz ki, gece demek bu, yani bir kün evel başlay. Yani meselâ, çetverg künüñ gecesi cuma kününiñ gecesi dep sayıla. Çünki yani kün aqşam namazından başlağanını esap etemiz biz. Demek ki, biz cuma gecesini endi qaçırdıq, keçti o. Tamam, kelecek çetvergniñ gecesi bu cuma gecesi olacaq. Yani kündüzden soñ degil de, kündüzden evvel, tamammı? Bizde musulmanlarda öyle esap etile, ve gecesi ve kündüzi, demek ki, dualar geri çevirmez, dey Peyğamber Efendimiz. Bu mubarek künlerni ve vaqıtlarnı ve yerlerni bizler qaçırmamaq kerekmiz. Ve ondan da ğayrı, meselâ, cumada öyle bir saat bar, dey Peyğamber Efendimiz, dua etseñ, Allahu Teala mutlaqa onı qabul ete. Bu, feriştelerin, meleklerniñ Amin degen vaqtına teñ kele, doğru kele, dep hadis-i şeriflerde añlatıla ve bazı alimler de bunıñ hutbe olğanı aytalar, yani hutbe vaqtında yapılğan dua. Onıñ içün hutbede de, meselâ, alimlerimiz dua yapmağa tavsiye ete, biz de, işte, dua etemiz, siz onı işitesiz. Demek ki, işte bu gecelerde bol-bol dua etilecek künlerdir. Vaqtımız yaqlaşa, men şu taqdir ve qader meselesinen bağlı olğan bir qısmını aytayım, ondan soñra Qadir gecesinde neler yapılacağını bir qısqadan aytıp, hatırlatıp keçecem ve vazımnı bitirecem, inşallah. Taqdir ve qader sözünen bir tamırdan kele dep ayttıq. Mına, taqdir etmek bir şeyni, bu opredelât etmek demektir. Biz qaderge iman degende, predopredeleniye, yani qader, qaza. Sudba predopredelieniya dep aytamız rusça, yani Allahu Teala bir şeyni daa evelden, bu şey olmadan evel taqdir etkenini bizlerge bildire ve biz buña iman etemiz. Yani qaderniñ, qaderniñ özü bu ölçü demek, opredelât meru ve ne ne vaqıt olacağını. Başqa türlü aytacaq olsaq, bu bir manada bir plandır, plan. Endi qader bu ilâhiy plan, to est v božestvennom smısle, Allahu Taalânıñ bir planı, şu vaqıtta şu olacaq, bu vaqıtta bu olacaq, bu vaqıtta bu olacaq. İşte, men bellesem, Qadir gecesini bir parça bu taraftan da añlamaq yañlış olmaz, yañlış olmaz. Bu, Qadir gecesinde bir de insanlarnıñ taqdirleri bir taqdir etilgenini de tüşünmek mümkün mında. İnsanlar dua ete, Allahım, men şunı isteyim, bunı isteyim, maña şunı ber, bunı ber. Allahu Teala qabul etse, bu olarnıñ kelecek belkim yıl boyunca, hayat boyunca bir taqdirlerini belgilegen de bir gecedir. Onı da unutmamaq kerek. Tamam. Bu bir taraftan. Ekinci taraftan, Qadir gecesi bir parça bir plan qurma gecesi olaraq da añlaşıla bilir. Yani yıllıq bir plan qurma. Men nasıl yahşılıqlar, güzellikler yapa bilirim degen bir planlar qurma gecesi de. Çünki Allahu Teala, işte, deymiz ki, bir ilâhiy manada kene de bir planlı, programlı bir areket içinde. Yani hiç bir şey Allahu Tealânıñ daa evel taqdirinden tış degildir. Meselâ, ve biz bilemiz ki, Levh-i Mahfuz degen bir kitap bardır, e, Levh-i Mahfuz degen kitap, anda Allahu Tealâ er şeyni yazğandır qıyamet kününe qadar olıp keçecek şeylerni. İşte, o da bir plan kitabıdır. Endi Allahu Teala oña muhtac degildir, elbet, amma bizlerge bildire Özüniñ qadrini, büyükligini ve ilâhre. Amma bizler ne yapamız? Bizler Rabbimizin yapqan areket, işlerini baqamız ve özümizin, işte, küçümizge köre, özümizin seviyemizge, mertebemizge köre biz de Nasıl deyik, ondan bir örnek almaq kerekmiz. Meselâ, Allahu Teala bir merametli olsa, bizge de, demek ki, merametli olmağa tavsiye etile. Allahu Teala boşu-boşuna onı Quran-ı Kerimde aytmay. Eger Allahu Teala, meselâ, cümert, şedriy olğanını aytsa, elbette ki, demek ki, bu güzel bir şeydir, Allahu Teala bizlerge onı, demek ki, tavsiye ete belli bir manada. Eger Allahu Teala adaletli olğanını aytsa, bu demektir ki, adaletni bizlerge de emir buyura. Demek ki, eger Allahu Teala bir plan qursa, bizler de demek ki, bir güzel, savaplı işler planı qursaq, iç fena olmaz, degen bir neticege kelem. Endi bu menim tüşüncelerim, taqdir sizindir, degen dayın. Amma bu gece pek qıymetli gecedir ve eñ esası, tüşüngen şeyleriñizni, niyetlengen şeyleriñizni o yuqarığa qabul ettirmek mülkün. Tamammı? Allahım, men şunı, şunı, şunı yapmağa isteyim, maña yardımcı ol, degeniñizde, dualarıñız geri çevirilmegenine köre, o planlarnı tasdıq ettirme vaqtıdır, yani. Tamammı? Onı da unutmayıq. Onıñ içün bu geceni güzel ve faydalı bir şekilde em özüñizge, qorantañızğa, bütün milletimizge, bütün İslâm ümmetine faydalı bir şekilde keçirmege tırışayıq. Hazreti Ayşe anamız Peyğamber Efendimizden soray, Peyğamber Efendimiz bu gece aqqında baas etkende dey ki, Ya Resulallah, yahşı, biz bu gecege teñ keldik, Allahu Teala bizlerge ömür berdi, keldik bu gecege, nasıl dua etecekmiz? Peyğamber Efendimiz dey ki, Ey Ayşe, şu şekilde dua etecek. Allahumma inneke afuvvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allahumma, ey Allahım, inneke afuvvun, sen bağışlayıcısıñ, yani bağışlamaqnı sevesiñ. İnneke afuvvun, kerimun, sen, yani kerim sözü degeni bu şedrıy degeni esasında, tamam mı? Yani er kesge bol-bol yahşılıq bergen, yahşılıq dağıtqan manasında, kerim, dostoynıy, şedrıy manasında. Yani sen bağışlamaqnı seversiñ ya da iyilik yapmaqnı, yahşılıq yapmaqnı seversiñ degen manada. Tuhibbul afve, bağışlamaqnı seversiñ, fa'fu anni, meni de bağışla. Allahumma, Allahım, inneke afuvvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Onı tatarca da ayta bilirsiñiz, arapça ezberlep olamasañız ya da aqlıñızda qalmasañız, yani internette dua bar, çoq. Allahım, Sen bağışlayıcısıñ, cümertsiñ, bağışlamaqnı seversiñ, meni de bağışla! Dep dua ete bilirsiñiz, Qorantamı da bağışla, milletimizni, bütün musulmanlarnı da bağışla, dep artından da qoşa bilirsiñiz, yani qalğan bütün qardaşlarımıznı da unutmasañız güzel olur. Ondan ğayrı, Qadir gecesinde endi Qadir gecesi namazı degen şeyler de aytıla, istegeniñiz qadar namaz qıla bilirsiñiz. Alimler ilmihal kitaplarında eki ile 12 rekât arasında namaz qılınır dep aytalar, amma ekişer rekât, istegeniñiz qadar namaz qıla bilirsiñiz. Niyet ettim Alla rizası içün namaz qılmağa, deysiñiz Allahu Ekber, içiñizden kelgeni qadar namaz qılasız, dua etesiz. Ezan-ı şerifni diñleyik, bir-eki cümle aytıp bitirem inşallah. Demek ki, ürmetli cemaat, biz on üçünci iyül, bazar ertesi künü, Bazar ertesini salı kününe bağlağan gecede Qadir gecesini idrak etecekmiz, öyle ümüt etemiz, öyle olacağını, alimlerimiz bildirgeni qadar, çünki bu 27-nci, Ramazan ayınıñ 27-nci gecesidir, ondan soñra on dört, on beş, on altı, on yedisinde bayram yapamız, qısmet olsa. Ve bu gecede oqulacaq duanı ayttıq. Ondan soñra bu kündüz sadaqa bermek sevaplı olğanını ayta alimlerimiz. Ve Qadir suresini oqumağa da tevsiye eteler. Meselâ, namaz qılğanda bir rekâtta Qadir suresi, başqa rekâtta başqa bir sure. Teravih namazını qılğanda da bu şekilde qılmağa tavsiye etile. Meselâ, 20 rekât olsa, bir rekât Qadir suresi, bir başqa sure, bir Qadir suresi, bir başqa sure, yani Qadir suresini bazı hadislerge köre oqumaq bu gecede pek büyük savaptır. Allahu Tealâ bu gecede, işte, Öz qatında bizim qadrımıznı, qıymetimizni arttırmağa bizlerge qısmet eylesin. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed.